L'Amérindien et l'oiseau. Let's go, regarde, t'es capable. Ben oui. C'est juste que je me sens un petit peu nerveuse. Il y a fort longtemps, avant l'arrivée des colons en Amérique du Nord, se passait cette histoire. À la 11e pleine lune de l'année, un petit oiseau tomba du ciel. Un enfant iroquois passant par là le découvrit. Pauvre animal, être tout petit, sans famille, dans ce temps glacial. Chuchotait l'enfant, le voyant à moitié mort dans la neige. Il s'agenouilla et le prit délicatement dans ses mains. L'Iroquois cacha l'oiseau dans son manteau. Je le soignerai jusqu'au moment où il pourra rejoindre les siens. Je te le promets à toi, Dieu de la forêt, cria l'enfant. Résolution prise, transporta l'oiseau dans sa tente, bien au chaud, repartit à l'extérieur. Creusons, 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 dans la neige, trouvez des petites herbes, trouvez des petites racines, chanta l'enfant pour avoir du courage. L'emmagasina suffisamment du fruit de sa recherche pour construire un nid. Le jeune Iroquois s'en alla voir le grand chef. « Papa, pourrais-je recevoir en cadeau quelques-unes de tes plumes? Pourquoi, petit coucher de soleil, me demandes-tu cette faveur? Je désire rendre le nid de mon oiseau plus douillet. Quel oiseau? Celui que j'ai trouvé cette nuit. Bien, sers-toi comme tu veux, mais prends un sac de maïs. Cette nourriture lui donnera les forces nécessaires pour survivre. Merci, papa. Petit coucher de soleil quitta les lieux en gabadant comme un cerf. Le petit oiseau s'endormit confortablement. Chaque jour, l'enfant nourrissait son protégé et le comblait de tendresse. Le temps passa rapidement. Un beau matin, à la journée la plus courte de l'année, le fils du chef amérindien vit un gigantesque aigle des montagnes qu'à s'entendre. « Où es-tu, petit oiseau? Toi, l'aigle, l'as-tu mangé? »« Non, mon enfant, c'est moi. Tu m'as nourri avec ta bonté généreuse. Je t'en suis reconnaissant. Je te donne pour tout l'amour reçu de toi, ma fille unique. Elle se nomme Lune de cristal d'or. » L'oiseau disparut en un battement d'ailes. L'arbre glissa sur les joues de l'enfant. Une jeune fille splendide apparut. C'était la fille des étoiles, les colons nous l'ont dit, car nous leur avions raconté l'histoire beaucoup plus tard. Ses cheveux étaient de couleur d'or. Elle était vêtue d'une robe bleue, ciel parsemé d'étoiles, avec un chapeau assorti en forme de cône. « Qu'as-tu, petit coucher de soleil? » prononça d'une voix angélique, Lune de cristal d'or. « Mon oiseau a suivi le vent. Je suis là, comme promis. Ne sois pas triste. Mon père aime voyager au gré de ses folies. J'exaucerai tous tes bons souhaits, mais je partirai au moindre mauvais vœu. Le petit Iroquois ne rêvait que de bien. Les hivers se succédaient à un rythme accéléré. Le jour de ses 18 ans d'hiver, un petit peu après la journée la plus courte de l'année, les yeux du jeune homme s'ouvrirent. Beauté, amour, émerveillement. Pourrais-je unir ma vie à la tienne, Lune de cristal d'or? La bonté est au fleuve. Je désire devenir ton épouse, mais ne souhaite jamais de mal où je partirai. N'oublie pas cela. Comment oublier la douceur du bien quand tu es à ma côté? Petit coucher de soleil courut, comme un cougar chez le chef Iroquois. Bam, bam! Mon bonheur me tombe du ciel, à la semaine de monde. Fantastique, ma vision est réalisée. Je l'avais rêvé la nuit dernière. Que le Dieu de la forêt bénisse cette union à la naissance des fleurs. Ce temps te portera chance. C'est loin. Écoute la sagesse et tu seras un jour récompensé. Je le suis déjà. Pourquoi attendre? Pour découvrir la marmotte qui regarde son ombre. Bien, je ferai selon ta volonté. L'attente fut longue épreuve. La tentation de choisir du mal était grande. Chaque fois qu'elle naissait, il allait là où il avait trouvé l'oiseau. Ô souvenir, aide-moi à patienter. Petit coucher de soleil dessina alors son oiseau sur le sol. Le regardait en pensant à sa tendre bien-aimée. Toutes ses pensées obscures s'envolaient au vent pour mourir. Il revenait joyeux comme un paisson.
excursion, il vit sortir la marmotte. Le jeune homme s'en approcha à petits pas, sans bruit. L'ombre. Le printemps commença au moment où il flatta l'animal. Sa défunte mère apparut et lui dit « Va, marie-toi aujourd'hui. » La fiancée t'attend. À son retour au village, l'Amérindien comprit que la marmotte était l'esprit de sa maman. N'en dit mot à personne. Il remercia son père de lui apprendre le don de la patience. Petit coucher de soleil attendit de cueillir un bouquet avant de fixer la date de son mariage. Son couteau coupa des tiges de marguerite, de boutons d'or, de roses sauvages, et se piqua le doigt. Un loup s'approcha à l'odeur du sang. « Donne-moi ton père à manger, je t'épargnerai. Je te donnerai en échange ma fille, la domination de toutes les tribus. Ta future épouse sera dorénavant grande gueule. Dévore-moi, ma peau est tendre comme celle de l'agneau. Ma fiancée ne sera jamais, au grand jamais, celle qui avalera toute la tribu de mon père. Tous les maringouins, les mouches noires du continent piquèrent le loup et sa fille cachés dans les buissons. Petit coucher de soleil se dépêchant de rentrer à son campement. Il racontait de souffle coupé sa mésaventure à son père. Le chef iroquois lui vit un mauvais présage, se retira pour méditer. Un songe l'avertit de précipiter le mariage de son fils, avant que les mauvais esprits ne s'en emparent. Le père finit le mariage avec des larmes aux yeux. Un homme était devant lui, enfant n'existait plus, sauf pour le lien. Tous les oiseaux du ciel volèrent au-dessus des coupes. Une pluie de cerises remplit des paniers. Les nouveaux mariés goûtèrent aux fruits. Ils le trouvèrent bon. Toute la tribu s'en régala. Le tam-tam se fit entendre pour remercier le dieu de la forêt. La danse, le chant, les feux de joie commencèrent. Tout s'arrêtant au coucher du soleil, un guerrier offrit aux nouveaux mariés des peaux de loup. Le chef frappa amicalement l'épaule du nouveau venu. Que veux-tu pour avoir offert ce présent? Lui souhaiter longue vie, bonheur, amour et une ribambelle d'enfants. L'inconnu se transforma en aigle des montagnes et s'en retourna vers son nid. Chaque hiver paraissait pour les nouveaux mariés plus beau, plus doux que les précédents. Les printemps furent des inondations de jours de fête. Le couple eut une multitude de bons enfants. Quand l'Amérindien eut l'âge de son grand-père, il demanda « Lune de cristal d'or, pourrais-je revoir dans mon dernier souffle l'oiseau de mon enfance? Que tu as de belles pensées, j'accepte. » Leurs petits-enfants, écoutant à l'entrée, s'écriaient « Ton cœur à notre âge, pourquoi t'en irais-tu? Je ne pars pas, mon corps s'en va un peu chaque jour. Ma présence reste dans vos mémoires, comme les bons conseils de vos parents. Promettez-moi de les écouter. Oui, nous le ferons. La terre continua de tourner. À la plus courte journée de l'année, l'Iroquois vit dans ses rêves l'oiseau de son enfance. De l'autre côté des montagnes, il le rejoignit pour toujours. Ses descendants ne furent que bonté, ainsi que tous les autres Amérindiens envers les animaux. Ils rêvent tous qu'une aventure semblable leur arrive un jour. Ceci me fut conté par un vieux chef iroquois, près d'un feu de camp. Nous fumions le calumet de paix. Merci.